Markachirinakasti pacharuxa janiwa suma uñjapkarakiti. Ukatwa 92 distritos aka Perú markpachanwa Ministerio del Ambiente jupanakaxa uñch'ukipxaraki sapüru. Maynisti sinti jan walt'äwinakaxa Trujillo markanwa utjarakïna. Ukatwa kipka ministra del Ambiente Elsa Galarza jupasti mathapirakïna kipka alcaldenakampi, ukhamasa markachirinakampi jall ukhamata, kunjamsa municipionakaruxa yanapt'apxarakispa ukanaka suma chiqaptayañataki sasina. Damos todo el apoyo. Nanakax yamapasipkarakt municipio taypinakarus, jupanakan aski irnaqañapataki, ukhamarus amuyutaskarakiw, kunjamats qullqinak jupanakax aptapxaspa taqi ukanakas, ukhamarus amuyusipkarakta, akstuqi Trujillo markanx lurasiñapaw mä relleno sanitario, ukatakix mayacht'asiñapaw sector público, ukhamarak privadompi, uka taypitrak akïrinakax askix irnaqasisphax sasina. Ministra jupasti qhanañcharakïnawa, jichhürunakasti sintipuniw q'añunakax uka tuqin utjaraki. Markan irpirinakapa ukhamasa kipka markachirinakaxa janiwa sumsa pistapipkarakiti, ukhamasa janiwa kunjamas apnaqaña ukanaksa yatipkarakiti sasina. Ukatwa kipka ministerio taypisti jupanakaxa Huanchaco tuqiruxa mä amtampi puripxarakïna, Perú Limpio, Playas Limpias sutini. Jupanakasti uka ch'alla uraqi tuqinwa q'añunaka suma pistapiñ amtapxaraki, ukhamata khitinakach sarapxarakisa, jupanakarus chuymañchañataki sasina.